Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih nao plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơdah. Mơi ƀuh abih bang tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta ră anai lĕ lu kơ ta dŏ amăng kơ tơlơi lŏn ala, mă pơdai ta lĕ ƀu hmâo tơlơi ta hơdip ôh. Anŭn anai mơi hmâo sa video ayŏng adơi ƀôn sang ah. Mơi hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam dơ̆ng Yuan ñu pô mơ̆n. Ƀuh abih bang bruă kơnuk kơna kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng ƀu thâo lŏ gŭ, ƀu thâo kơmpŭ kơ pô phŭn pô lŏn ôh. Anŭn tơlơi mơi kiăng mơđung tơlơi yet lê ruă ruê brơi kơ tŭng klông kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ta, abih bang phung djuai mơnuih Dêga ta. Tar ƀar anih tơpă kwar. Tơdah ta ƀu pơkơdơ̆ng. Tơdah ta ƀu hiăp, tơdah ta ƀu gum gôp ôh. Met wa. Thâo laih abih bang bruă. Yuan ñu hmâo tơlơi dưi, yua ñu dŏ plă tơngan ta lĕ, ñu lăng kơ ta lĕ, ñu dŏ ta pap ñu. Ta dŏ plă tơngan ñu, ñu tui hlơi ñu kiăng yua. Samơ̆ mông anŭn hmâo abih bang ta pơkơdơ̆ng hăng tơlơi geh găl, ta sa ai. Pơhmô tŭ abih bang kơ tơlơi ta gum gôp. Ñu ƀu dưi ngă kơ ta ôh. Khă dah ƀôn anet ƀôdah khul ƀôn prŏng met wa. Ta khŏm nao sa jơlan. Ñu ƀu dưi ngă sa mơta ôh. Kơ tơlơi pơrai kơ ană Dêga ta ƀôn sang kơ pô. Anŭn yơh, mơi hmâo sa video, brơi ih sem lăng ƀiă tơlơi ră ruai, lĕ pơhiăp. Kơ tơlơi anai, pô sa čô mơnuih ngă hma, tơlơi yet lê lŏn ala kơ anih kring Ia Sŭp. Yuan mă kơ lŏn ala met wa, pap ñu. Brơi lăng ƀiă met wa. Anai, pô anai čih hma. Chào bác. Bác làm vườn ở đây hả bác? Vâng, chào các chú. Bác ơi, bác làm vườn ở đây đã lâu chưa bác? Báo cáo với các chú là tôi làm vườn ở đây được 10 năm, hơn 10 năm rồi ạ. Dạ. Hơn 10 năm đấy nhỉ? Nghe tôi nói công ty cao su Phước Hòa đang lấy đất của dân mình phải không bác? Dạ vâng, báo cáo với các anh là công ty Phước Hòa đã lấy đất của dân nhiều lắm rồi. Lăng, lấy được video của dân. Đợt này thuê cả cảnh sát cơ động tỉnh trước về để lấy đất của dân. Chẳng thấy nói năng bàn bạc gì với dân cả. Cứ thế là cướp thôi. Thế cái công an về đây làm gì hả bác? Công an về đây là người ta bảo vệ cho công ty để lấy đất của dân. Và nếu mà dân mà ra ngăn cản là người ta đánh ngay. Người ta đánh mấy người rồi, đánh mấy người đồng bào Ê Đê này, đi nhập viện tỉnh này, mấy người phụ nữ đấy. Thế này, đánh mấy người vỡ đầu thì gãy xương sườn hết rồi. Nếu ai ra ngăn cản hoặc quay camera là người ta thu máy luôn. Nghe thấy nói công an bắt và đánh người nhiều lắm phải không bác? Bắt thì tôi chưa thấy bắt ai, nhưng mà đánh thì đánh nhiều người lắm rồi. Đánh người bị thương đi viện, đánh phụ nữ đi viện, đánh phụ nữ người Ê Đê này. Thế gia đình bác có bị mất đất không bác? Dạ, gia đình tôi cũng bị ủi mất gần 2 héc đất tôi đang canh tác. Thế bác có tin còn có những người thương dân can thiệp không bác? Tôi tin chứ, tôi tin vào đường lối Đảng này chẳng để cho một nhóm người lợi ích nhỏ như thế này mà nó làm bừa làm bãi như thế này đâu. Tôi tin là pháp luật sẽ, pháp luật Việt Nam mà sẽ có người ta can thiệp chứ. Nếu mà không có ai can thiệp thì nhân dân mình sẽ làm gì hả bác? Nói với các chú là không có ai can thiệp thì dân phải đứng lên thôi. Phải đứng lên thôi. Đấu tranh và giành lại lấy đất thôi. Chứ bây giờ mất đất thì đời con đời cháu sau này sống ở đâu? Bác có sợ người ta trả thù mình không bác? Ôi, tôi không sợ đâu. Bởi vì tôi nói là toàn sự thật. Mà bây giờ là pháp luật này sợ gì ai trả thù, mình nói sự thật cho dân mà, mình sợ gì. Dạ vâng, cảm ơn bác. Vâng. Thôi, mời các chú ra nhà uống nước. Ok, ih ƀuh laih kơ ƀing kơnuk kơna ñu ngă kơ ƀôn sang Dêga ta lĕ, ƀing mơnuih Rađê, Jrai, kơ anih kring Ia Sŭp. Nao mă, nao lŏn ala lĕ ñu pia ƀing cơ động. Laih dơ̆ng čăm ƀing lŏm ta kơ tơlơi ñu ngă ană ƀôn sang ta. Anŭn tơlơi anai tơdah ta ƀu pơkơdơ̆ng, tơdah ƀu hmâo pô hlơi can thiệp ôh, hiư̆m pă ƀing nao tơña. Anŭn ñu lĕ hră anai kơnơ̆ng mơnuih ƀôn sang pô yơh pơkơdơ̆ng hăng ta ñu, ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi pơgang brơi. Tơdah ta ƀu ngă. Mơsĕ anai mơ̆ ră anai mĕt wa ah, kơ tơlơi ta hơdip lăn anai, tơlơi hơdip ta hăng Yuan anai lĕ, ta khŏm ngă, ta khŏm pơkơdơ̆ng, sang anŏ ta pô, ama pơdai ta pô, lŏn ala ta pô, phung djuai ta pô. Sui thun laih, jun blan laih, kơ ta djai, yua kơ ta huĭ, djai, yua kơ ta blao. Anŭn kơmơi mơđung hăng tơlơi yơh tơlơi lĕ abih bang ih ƀuh laih, kơ tơlơi lŏn ala. Yuan ñu pô đôč dưi pơhiăp tui anai. Anŭn đa ƀôn sang ta pô hiư̆m pă lĕ pô phŭn ƀu lŏn ta ƀu dưi hiăp ôh. Yua kơ huĭ kơ kơnap. Ta huĭ kơ kơnap yơh ta kơnap hĭ ƀơi. Ta huĭ kơ djai ta djai hĭ ƀơi. Ta huĭ ta pơtô ta pơtô hĭ ƀơi mĕt wa. Abih bang bruă ta khŏm ngă. Ta khŏm pơkơdơ̆ng hăng phung roh. Yua dah anih hĭ ƀơi ih kiăng hmâo tơlơi rơngai ih khŏm pơkơdơ̆ng. Bất cứ Yuan pia đất nước nào, nơi nào có tranh chấp, nơi đó có đấu tranh. Yua anŭn ta hơdip lŏn ala anai ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi ta đuč đač. Ta khŏm hmâo tơlơi bruă mă khŏm pơkơdơ̆ng. Anŭn kah ta hmâo tơlơi hơdip. Yua dah ta ƀuh ră anai, rơnŭk ta anai lĕ, tui kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ, ta ƀu thâo puih ƀơ̆ng mơsĕ hăng tui phung djuai mơkŏn ôh. Yua ta hơdip lah hơdip hăng ƀơi lŏn, puih ƀơ̆ng ƀơi lŏn mĕt wa. Ta hmâo lŏn ala ta thâo hơdip yơh. Pô ƀing ƀing phung Yuan. Čar dih ƀơi čar anai. Hiư̆m pă, tơ ñu hơdip hăng tơlơi thâo ngă hmua mơ̆? Ƀu hmâo. Ñu hơdip amăng tơlơi sĭ mlĕ. Anŭn yơh ta ană ƀôn sang Đêga ta thâo mơ̆ tơ ta hơdip ta sĭ mlĕ tui mơsĕ Yuan ta hmâo. Yua hơget lĕ? Ơi yă ta pô arăng hmâo dưm laih. Abih bang ta hơdip. Tơdah ta nao čar Mi ta kăn thâo sĭ mlĕ, ta kơnơ̆ng thâo mă bruă Mi đôč mĕt wa. Kơnơ̆ng ngă hlŭn ta đôč. Pơ čar Yuan djăp anih djăp kring ih nao hiư̆m pă. Ƀôn anet ñu thâo sĭ mlĕ anet mơ̆, ƀôn prŏng thâo sĭ mlĕ prŏng mơ̆. Pơ ană ƀôn sang ta, ta kiăng lĕ ƀuh, ră anai kâo kiăng plih yơh. Thời đại hiện mới anai lĕ, thời đại mới anai lĕ kâo kiăng puih ƀơ̆ng, mơsĕ Yuan. Sĭ mlĕ mơsĕ Yuan mơ̆. Tơlơi pơmĭn mơsĕ Yuan mơ̆ ñu kiăng. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀu hmâo ôh mĕt wa. Ih lăng kơnuih ană ƀôn sang ta lĕ ta hơdip mơ̆ng lŏn pă ih nao pă ih dŏ. Nao pơ Mi ih dŏ pla pơ blang. Dŏ pơ Thái ih dŏ pla, pla añăm mơ̆. Yuan ñu ngă ñu pla mă añăm. Yuan hmâo pla añăm ôh. Yuan ñu kiăng sĭ mlĕ pă ñu nao mă, ñu nao mă mơ̆ng sang mlĕ prŏng dih. Ñu pia nao sĭ ƀôn lan ta. Pơ ană ƀôn sang ta pô hiư̆m pă kiăng pla ta pô yơh. Anai yơh. Pla ta pô yơh, pĕ ta pô, nao sĭ ta pô. Anŭn tơlơi pơmĭn ană ƀôn sang ta anŭn. Samơ̆ tơlơi pơmĭn Yuan lĕ ñu pha ria. Yua anŭn ta hăng Yuan lĕ hơdip mơsĕ hăng bip hăng mơnŭ anŭn. Ñu ƀu mơgôp ôh. Bip lĕ ñu thâo luai ia. Pơ ană ƀôn sang ta lĕ, Đêga ta lĕ, thâo tơlơi puih ƀơ̆ng mơ̆ng čor lŏn čư̆, lŏn tlê, kơmrŏng ta thâo puih ƀơ̆ng. Ta hmâo lŏn ta thâo hơdip yơh. Ƀu hmâo lŏn ta ƀu dưi hơdip ôh. Anŭn tơlơi hơdip ta, ta pă ta nao pă ta dŏ ih ƀuh mơ̆. Ta ƀu thâo lui ôh kơ tơlơi kơnuih kơ ta lĕ, kơ tơlơi pla añăm, tơlơi pla mdê. Dah arăng lĕ kơ ta, ta lĕ arăng ñi kơ ta, ƀu djơ̆ arăng ñi kơ ta ôh, yua dah ta hơdip hăng Yuan ñu pha ria. Kơnuih Yuan ñu pha ria hăng ta. Yuan ñu mơdĕč mơdar mơtam anai. Ană biă ñu sĭ ăt ñu blơi mơ̆. Pơ ană ƀôn sang ta ih sĭ lăm mlĕ lăng. Ƀơi sang mlĕ, sang Yuan pia sang čơ anŭn. Jrai lĕ sang mlĕ. Tơdah Jrai ta sĭ mơtam. Hiư̆m pă, ñu kiăng nao mă đôč. Tơdah ñu arăng ƀuh ayŏng ƀôdah adơi thâo kơnơ̆ng djuai ñu mă đôč yơh. Ƀu hmâo sĭ tah. Anŭn tơlơi pơmĭn ană Jrai pê ta. Tơdah čô čô sĭ ih mơtam hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn ih sĭ añăm, añăm ih anai mơtam ih anŭn dơr ih tơdơi djai tơdơi. Anŭn ñu lĕ kơ ta. Ƀu yơh. Anŭn rĭm kơnuih ană mơnuih ƀôn sang Đêga ta mơsĕ anŭn. Yua anŭn ta hơdip kơnơ̆ng ta thâo puih ƀơ̆ng đôč mĕt wa. Tơlơi khăp ta hmâo, tơlơi khăp hmâo lĕ ayŏng adơi mơtam brơi đôč yơh. Yuan lĕ ñu pha ta ra hăng ta, Yuan lĕ ayŏng adơi tŭ. Kơnơ̆ng djuai tŭ, ñu khŏm brơi prăk ih, tơdah ñu nao pơ ƀuh sĭ añăm ñu brơi prăk ih, ñu blơi mơ̆ yơh. Lĕ ñu blơi lu ñu blơi djru, Yuan pia ủng hộ. Pơ djru đôč. Tui anŭn. Tơlơi hơdip Yuan. Pơ ană ƀôn sang ta hmâo tah, mơ̆ng nao lĕ mă đôč. Tơdah brơi ƀu djơ̆ mơtam tơdah brơi mă anŭn, ƀu brơi mă anŭn hiư̆m pă. Puă hil hơtăm yơh, kiăng kơ djai. Tui anŭn kơnuih Jrai, Jrai hăng Đê hmâo pha ria lăm mơ̆, tơlơi hơdip anai kơ ƀuh. Yua kơ găn lu laih, yang ƀôn sang. Anŭn mơi mơđung sa tơlơi video anai ih ƀuh laih, sa čô pô Yuan ngă hma, tơlơi đe Jrai rơmơ̆, kơ anih kơ ih sŭp nao tơña kơ sơkơi anai. Tơlơi ră tơlơi, kơ tơlơi kơnuk kơna ñu wai lăng. Ngă sat kơ ană ƀôn sang Dega mă lŏn ala ta. Ñu yua kơ anih kơ ring công ty ia sŭp, công ty cao su. Anai ñu yua anai cao su Phước An, Phước Hòa. Mă lŏn ala kơ anih kơ ring ia sŭp. Yua dah ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi Yuan anai lĕ anai dah tơlơi hơdip kơ ta ih ƀuh lĕ. Nhập viện tỉnh này, mấy người phụ nữ đấy. Kâo brơi ih hmư̆ kơ lĕ kơ tơlơi pơhiăp anai. Thế cái công an về đây làm gì hả bác? Công an về đây là người ta bảo vệ cho công ty, để lấy đất của dân. Và nếu mà dân mà ra ngăn cản là người ta đánh ngay. Người ta đánh mấy người rồi, đánh mấy người đồng bào Ê Đê này, đi nhập viện tỉnh này, mấy người phụ nữ đấy. Với lại đánh mấy người vỡ đầu thì gãy xương sườn trước rồi. Nếu ai ra ngăn cản hoặc quay camera là người ta thu máy luôn. Nghe thấy nói công an bắt và đánh người nhiều lắm phải không bác? Bắt thì tôi chưa thấy bắt ai, nhưng mà đánh thì đánh nhiều người lắm rồi. Đánh người. Anŭn anai plơi tơlơi pơhiăp pô ngă hma anai lĕ, ta ƀuh. Ră anai, ñu mơdah ñu lĕ. Mă kơ ƀuh mă čăm tah čăm đa nao sang jrao đa čoh, čoh tơlang rơsŭ đa rơka kŏ nao sang jrao. Ră lu yơh čăm mă kơ ƀuh mă ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua tơbiă mơ̆ng lŏn ala. Anŭn yơh mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ană ƀôn sang ta lŏn ala anăp ƀơi anih dŏ leh ƀơi ih khŏm sa ai tơlơi pơkơdơ̆ng. Anŭn Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp ing ah, tơlơi mơdah mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng kơmơi mơđung tơlơi Jrai New Free krăp hrơi mông ană ƀôn sang sem lăng kơ tơlơi kơnăp tap kơ ană ƀôn sang tơlơi hơdip ră anai gah anih kring Dak Lak sa, gah ia sŭp kring Dak Lak kơnuk kơna mă lŏn ala. Yua dah kơnuk kơna lĕ ană ƀôn sang. Leh dơ̆ng wơ̆t ƀing kơnuk, ling kơhan ñu ƀu djơ̆ nao wai kơ ană ƀôn sang ôh, ñu nao wai ƀing tơlơi prăk công chức nhà nước. Leh dơ̆ng kơ ƀôn anŭn ñu nao wai kiăng nao čăm ƀing ană ƀôn sang ta. Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp ing.